Belai belai na big breaking news. LT thaniel debermano butharnai khoroknwi bisingo khoroknwi no Romjakha police tipra hasteo borok khari tongmani pechatol amchayo arun chini police rok rombuito bukha khoroknwi no khoroknwi ni mungkha santosh bai samendra yaba tabuk bo jotnosrai main Rakesh Deborma pujani bini yong mani tabuk bo kharjak bonoke romui mayaku yaba khoroknwi bisingo khoroknwi rombuito bukha belai belai na hamni maru chini police no borok tiniwo asuk din kolok laiman yagulo phano tiniwo khoroknwi no borok rombuito bukha tamningke joton semano chini sikla boslok belai na borok kaham LT thaniel Deborma bini langma tomani jung joton khanaka yaba tiniwo thaniel Deborma bini mungsa majra koitike bini langma chona nangka tiniwo bo bini doni logiwo buri malai na thangtani bini langma tini chona nangka tei adini horo je bujaknai borongno bui butharnai khoroktam bisingo khoroknwi police Romjakha santosh samendra belai belai na hambai maru chini police no borok tiniwo asu dini yagulo phano tiniwo khoroknwi no borok roman bagoi tamningke tiniwo satai klaio je khoroktam LT thaniel Deborma tini butharnai rok borok tamni bagoi bono bui butharka baike butharka bo jaga butharka tei tamni bagoi borok no buranaka asu krake tiniwo jung joton saimanai police rok borok no rimanto nahaman yagulo haigaba pututu saman yagulo srai ken saimanai tiniwo thaniel Deborma no borok asuke bui buthar nangkha aboni karon tamo jung srai ke jung joton saimanai yaba tabuk poktomake obosi khoroknwi bisingo khoroknwi Romjakha tei khoroksano bo dakte chini police haigaba chini nai botang bodolok ate khoroksano romnangtu karon tamni tiniwo LT thaniel Deborma ni justice manna nangnai bini buma LT thaniel Deborma ni buma sikangni simino justice sanai tongmani yaba paithago onke khoroknwi no rombuito bukha police rok tei chungya bunu khana chini sar MLA Deborma bobo THRC kaisa ajagao bo tamsanai kaisa koktun sikya je dakti LT thaniel Deborma no butharnai rokno dakti action khainangtu dakti romningtu yaba paithago onke jung saimangkha tipra hasteo kharai tongnai samendra bai santosh borok no police rok rombui mankha paithago onke obonang sanam jongo dakti khoroktano rombui justice rinani tu asurungnai tipasa aigutu jotonna hambai